Next one, please. Thank you, Adnan. The verb to be. Sun, you dervish in the dancing tree that glints and points and slowly spins its full will to see. You are lucid like the panels of light and flow inside this archaic hole that language is. You break and scatter, and in the rift you create yourself anew. The sea gone of starlings that bursts a tree at the shoreline edge. You are blue spruce on the rim of frost. You are a field of gauntly pecking swans and the first November snow that tricks a hill, cod of flower and cow's bell. You are green, green on the inward lips of hot night, and you are the colour opal in the human eye of the world. You are the lucid void between blue mountains and the eye that sees. You are the falcon that plunges down, coiling gusts of need. You are my language, you are my speech, and you are 1,000,000 years old, and you are silent. Sun, you circling spun dancer in the still centre of the body's tree. Sun, you definition in the flesh of the child of the verb to be. Okay, thank you very much. الفعل يكون ترجمة علي المجنوني في ذكرى الشير القوري. يا شمس أنت درويش في الشجرة الراقصة التي تتلألأ وتبرز وببطء تغزل نقطة ارتكازها فالرغبة لن ترى. أنت تكونين جلية مثل ألواح ضوء وتنسابين إلى داخل هذه القاعة العتيقة التي لغتها تكون. تتكسرين وتتبعثرين وفي الصدع تبدعين نفسك من جديد. أنت تكونين أغنية البحر المفاجئة تنشدها الزرازير فتتفتح شجرة على تخوم الشاطئ. أنت تكونين صنوبرة زرقاء على حافة الصقيع. أنت تكونين حقلا من بجع ينقل بضنن وأول ثلج نوفمبر الذي يوشح الرابية اشترار زهرة وجرس بقرة. أنت تكونين خضراء على الشباه المطوية للداخل لليلة ساخنة. وأنت تكونين لون حجر الأوبال في العين الإنسانية للكلمة. أنت تكونين الفراغ الشفاف ما بين الجبال الزرق والعين التي ترى. أنت تكونين الصقر الذي يهوي مثيرا زوابع الحاجة. أنت تكونين لغتي. أنت تكونين نطقي. وأنت تكونين بعمر 1,000,000 عام. وأنت تكونين صامتة يا شمس دائرة حول نفسها في المركز الساكن لشجرة الجسد. يا شمس أنت تعريف لجسد الطفل ولفعل يكون. شكرا. Mr. Watts. Poem of the open field. Not that there's a gate to be climbed through in my lyric, but what is a poem if not an opening onto an open field? The white into the sun, oh my burning crow, a slabbed path descended to breath, a gap to infinity. When magmas rose in circuits toward the earth's crust, red sulphurs burst on the steepled air, and already the open field was swallowing our voices. And the beautiful discourse of the physicists, it was the autistic poet who brought algebra and music to the tongue, giving to logic its lyric and its lemmas, and opening our eyes to the most fertile and exacted images of verbal disorder. قصيدة الحقل المفتوح ترجمة مارغا بورغي-أرتاخو وعين الصعب. ليس كأن ثمة مدخل للتسلق إلى غنائي، ولكن القصيدة إن لم تكن القوة إلى حقل مفتوح. الحكمة البيضاء قفزت إلى داخل الشمس. يا غرابي المشتعلة، سبيل مبلط تحدر إلى نفس، فجوة إلى ما لا نهاية. عندما ارتفعت الحمم في حلقات نحو قشرة الأرض، كبريت أحمر انفجر فوق أبراج الهواء. فعلا كان الحقل المفتوح
في مقالة الفيزيائيين الجميلة كان الشاعر المتوحد الذي جلب الجبر والموسيقى للغة يعطي المنطق غناءه جذوره ويفتح عيوننا على الصور الأكثر خصبا ودقة لللفظ الفوضوي. شكرا. More land with fire and snow. All the colours of snow imminent in the sky that is coming. Black and brown obelisk in the dance of light. Birds whirling white beaks in front of an unshattered curtain. Gulls whose backs become white as they spin against the breaking air. Green flecks at our owl flight in front of the storm. Fire when the prayer wheels burn in cartons of raw light. Crimson flame when mountain tenements go staggering on singed air. This is language that is forming in my throat, revolt of burst energies from the skies of my silence, snows that toss dead gulls across the moor. In the perfect circle of dawn they are strewn about the shorelines, in the exact geometries of morning they are bruising our veins. Remember the tortures and the poetry, and the fertile crest of the whiteout, the horses of laughter, the nostrils of foam, the sermons on barbarism and the struggle against butchered choice. This is language that is forming from a clot in my throat, a torch of fire out on the wasteland, a tent of heat beneath the mountain, a little drinking fountain for those abandoned by language, a spray of paint on democracy wall that does not exist. More land with snow and fire, a far-off burnt headland has stood up in my blood. It is trickling its crystals down the garnet air. Thank you very much. Thank you.